ότι του μόνον χεις εστιν ουρανός, αλλά καί αδύνατον γενέσθαι πλέους, έτιτος αίδιος απτσαρτος όν καί αγένετος λέγομεν, πρώτον διαπορέσαντες περί αυτού, δόξε εγαράν ο δισκοπουμένοις αδύνατον χένα καί μόνον είνα αυτόν. Εν χάπα ασιγάρ καί τους φύσαι καί τους αποτέχνες συνχεστώσει καί γεγενεμένοις, heteron estin aute kathauten morphe kai memigmene medates hyles. Huion tes spairas heteron to eidos kai he cruce kai he halke spaira kai palintu kyklu hetera he morphe kai hok halkus kai hok sylynos kyklos. Kai gar ti en einai legontes spairai kykloi ukerumen entoi logoi cruson ek halkon hos uk ontatautas usias. Eandeten kalken ekrysen rumen, kei ean me dynametra noesai me de labein alloti paratokat hekastun. Eniotegar uthen kolyi tuuto symbainin, hoion ei monos heis läpteie kyklos. Uthen gar heton allo estai toi kykloi einai, kai toide toi kykloi, kai tomen eidos, tot eidos entei hylei, kai ton kathekaston. Epeiu nestin houranos aesthetos, ton kathekaston aneia. Togar aestheton hapan entei hylei hyperken. Eideton kathekaston heteron aneie toide toi uranoi einai, kai uranoi haplos. Heteron ara hodeho uranos, kai uranos haplos, kai tomen hos eidos kai morphe, tot hos tei hylei memigmenun. Hon testi morphetis kai eidos, etui estin endechetai pleogenestai takathekasta. Eidegar estin eida kathaperfa sitines ananke tuuto symbainin, eite kai koriston me tenton tuiudon uten hätun. Epipanton gar hutos horomen hoson he uusia en hyläestin, pleo kai apeira onta ta homoioidää. Hoste etui eisi pleius uranoi endekhetai pleius einai. Ek menun tuuton hypolaboitisan kai einai kai endekhestai pleius einai uranus. Skepte onde palin ti tuuton legetai kalos kai ti kalos. To menun heteron einai ton logon ton aneutes hyles kai ton entei hyleites morphes kalos te legetai kai esto tutaletes. Al uden heton udemia nangedia tuto pleius einai kosmus uden dekhetai genestai pleius eiper huutos ex hapases estites hyles hos perestin. Ho di malon isos to legomenon estai telon. Eigar estin he grupotes, campylotes en thini sarki, kai estin hyle tei grupoteti he sarks, ei ex hapason ton sarkon mia genoito sarks kai hyparksien tauteito grupon, ut henan al ut eie grupon uten dekhöito genestai. Homoias de kai eitoi anthropoi estin hyle sarkes kai hostaa, ei ek pases de sarkos kai panton ton uston anthropos genoito adynaton onton dialythenai, ukanen dekhoito einai allon anthropon. Hos autos de kai piton allon. Holos gar hosan estin he uusia en hypokeimeneitini hylei, tuuton uden endekhetai genestai me hyparkuusestinos hyles. Hoduranos estimenton kathekasta, kai ton ektes hyles. Al eime ek moriu autes synesteken, al ex hapases, tomen einei autoi uranoi, kai toide toi uranoi heteronestin, mentoi utan eia allos utan endekhuito genestai pleius, diato paasanten hylen perieile phenai tuuton. Leipetai ara tuuto deiksai, hoti ex hapantos tu fysiku kai tu eiste tu synheste eke somatos. Eipomen de proton ti legomen einai ton uranon kai posakos,
hina maalon hämiin dälon genetai tos däätuumenon. Henämen tropon uranon legomen, tän uusian tän täs eskates tuupantos periforas, sooma fysikon to entei eskatei periforai tuupantos. Ei oothamen garto eskaton, kaito ano marista kalein uranon, en hoi kaito teion pan hydrys taifamen. Alondau tropon, tossune kesoma tei eskatei periforae tuupantos, en hoi selena kai helios kai enia tuon astron. Kai gartauta en tui uranoi ei näipfamen. Eti dallos legomen uranon, to periekomenon soma hypotes eskates periforas, to gar holon kai to pan eo tamen legin uranon. Trikos da legomenu tu uranu, to holon to hypotes eskates periekomenon periforas, ex hapantos anange synestanai tu fysiku kai tu aiste tu somatos, diato met einai med exosoma tu uranu met endekestai genestai. Eigar estin exotes eskates periforas soma fysikon anange auto etuiton haplon einai somaton eton syntheton, kai katafysin parafysin ekin. Ton menun haplon utena niie. Tomen gar kykloi feromenon dedekte hoti ukendekhetai metallaksai ton hau tuu topon. Allamään uudeto apotuu mesudynaton, uudeto hypfistamenon. Katafysin men gar ukan eiäsan alloi gar auton uikeui topoi, parafysin dei pereisin alloi tini estai katafysin hoexo topos. Ton gar tuutoi parafysin anankäion alloi einai katafysin. Alukeen allo soma paratauta. Uk aresti dynaton uthenton haplon exo einai tuuranu soma, ei demeton haplon udeton mikton. Anankägar einai kaita haplatu miktuontos. Allamen udegenestai dynaton, etui gar katafysinestai parafysin, kai haplun mikton, hoste palin hotos häksei logos. Uthen gardia periskopein ei estin ei genestai dynaton. Faneron toinyn ekton eiremenan hoti uutestin exo uut enkorei genestai somatos onkon uuthenos. Ex hapases garestin tes huikeias hyles hopaas kosmos, hylegaren autoito fysikon soma kai eistäeton. Host uute nyneisi pleius uranoi uute genonto ut endekhetai genestai pleius. Al heis kai monos kai teleios huutos uranos estin. Hamade delon hoti uude topos, uude kenon, uude kronos estin exo tu uranu. En happanti gar topoi dynaton hyparksai soma, kenon deinai fasin en hoi me en hyparkhei soma, dynaton desti genestai. Kronos de aritmos kineseos, kinesis daneu fysikuu somatos ukestin. Exode tu uranu dedektai hoti uutestin uuten dekhetai genestai soma. Faneron ara hoti uute topos uute kenon uute kronos estin exoten. Dioper uuten topoi taakei päfyken uute kronos autapoi ein geraskin. Uudestin uudenos uude mia metabole ton hyperten exotatotetamenon foran al analuiota kai apateten aristen ecuntas doen kai ten autarkestaten diatelei ton hapanta aeona. Kai gartuto tunoma theo septeng tai paraton archaion. To gartelos to periekon ton tes hekastus zoes chronon hu meten exo katafysin aion hekastu kekletei. Kataton auton de logon kaito tu pantos uranu telos kaito ton panta chronon kaiten apeirian periekon telos aion estin, apo tu ei einai eile fosten abonymian. Athanatos kai Theios. Hoten kaitois allois exertetai,
tois men akribesteron tois da mauros, to ei näite käis dään. Käigar katsaperen tuis en kykliuis filosofeemasi peritateia pollakis profaine tai tuis logois hoti to teion ammetableton anan käion ei näi panto proton käia krotatun. Ho huuto sekon martyreituis eire menuis. Utegar allo krei tonestin hoti kiinesi, e keino garan ei tei oterun. Utek hei paulon uten, uten de eston hautu kalon udenos estin. Kai apauston da kiinesin kiinei tai logos. Pantagar paue tai kiinumena, hotan elthei eston uikeion topon. Tu de kykloi saamatos, huautos topos, hoten erksato, käis hontelöutai.